Kuhle ufuna kungena la kaSibiya bemfati waSibiya. Uthini? Ngiyakutshela. Uyamathi Sibiya nje. Ngiyacela mthunzumuhle ngababula baxolele baba ngiyacela kusami ngiyacela Sibiya ngiyacela mthunzumuhle ngababula baxolele baba ngiyacela mthunzumuhle ngiyacela baba Kwendeni Sibiya? Ubulala umthandazo nankosane. Ngiyahamba. Ungahambi. Hlala phansi. Sibiya. Yehlisa moya, vele leti khona phansi sikhuluma. Yehlisa moya. Ngiyahamba. Ngiyamjijile. Ngiyamsaba. Sibiya. Yehlisa moya. Sitawulunga. Yehlisa moya mama. Yehlisa moya. Sibiya. Yehlisa moya. Sitawulunga. Yathi bengingathi uthi inkosana ngangijikela kabuhlungu so. Ngifuna ukutshela wona ukuthi lo bathemba ngiwe labakujikelayo. Ngakuqinisile. Sonke lesikhathi lenginaso ngidlala naye. Ngijikele kabuhlungu yo. Lapho utawakhumbula amagama ami ukuthi ngake ngakukhuda. Umhlaba unamaqiniso kumele ufunze ukutimela. Lo bathemba ngiwe labakukhomba ukuthi lo mhlaba lo uyahlaba. Nawo unyathele kumele wathi ngalelinye lemalanga utawuthwala ngesifuba. Uqinisile. Asingiyakubona ukuthi inzaba angijikeli. Kodwa ubeka ngene yini? Angeke umade umuntu. And futhi umuntu angeke umthembe. Le ngifuna ukukutshela kona. Tati wena, utithembe wena. Utawuphila. Bantu namuhla sethi nyamatana. Uqinisile. Usho njalo. Usaphila? Vuka. Angitamshiya utasi. Nje. Bala kamsita.
Mina lana bengibona ukuthi kungcono ukuthi uthathe umfati lomunye ungenelo lobuhle. Sukela sesakhe wahamba bengibona kungcono kakhulu ngoba futhi ngesinto sakithi lokho kuyenteka ukuthi ungamthatha lobuhle abe umfati wakho ngoba sukela sesakhe wahamba wena ungakhona ukuthi umngene lobuhle futhi sesemncane utakhona ukulalela lokunye nalokunye ngokutshela kubo ngoba mina awufuni ukungilalela lokunye futhi angisakhoni sekuyangehlula manje bengicabanga ukuthi lobuhle angaba kahle kakhulu kunekuthi nohamba ufunela omunye umfati uba lokuhle ukhona. Ejazi selivukile. Hey, ngicangixolela wena wekunene. La kami kwekudla, ngiya ngasethunjini manje kude. Keja hayi mani ngiyabona ukuthi indvodza seyivukile. Eja. Ubusesi wami. Ubusesi wami. Ehlisa moya mfana, ehlisa moya manje. Uyabona ulimele kabuhlungu. Ubusesi wami. Ehlisa umoya. Uyabona ulimele ufuna kuphakamisela mina umoya. Mina phela wena ngitholele esigangeni emahlathini phela wena. Ublomo lebenayo nyanti uthi umfihlile. Ithi mina ngikuthole wena esigangeni njengoba ulimele ngalendlela. Ngathi singakuhawukela ngathi ukubeka la. Ulimele ufuna ukula kodwa ulimele. Wena ngikuthole esigangeni. Angizange ngathola mina siswakho. Mina ngithole wena ulimele. Kwendekeni wena ufuna utshele mina ukuthi kwendekeni. Sabalethe. Kodwa ngitshela Angeke ngiphinze. Ngiyaxolisa Sibiya. Ngangixolele shema Sibiya. Maja ufunani nawe ntangifaka enkingeni ufunani? Bengidokutela nje sithi umlomo kancane. Hayi Maja sitawuhlangana lensabeni lesihlangana khona hamba. Utawufika le. Ngitawufika Maja hamba. Akunankinga ungabe sesuyaphutha phela. Ngeke ngiphuthe Maja hamba. Akufanele ube la wena. indaba. Akusikahle kuba la. Ngifunda lento ngifundisisa yona. Hamba ekhaya. Ngikongifundisa kuni. Hamba ekhaya. Ngiyakuva Jala kithi manje ulimele kabuhlungu. Kodwa lokho sekusinayo sowuvukile kakhulu. Kanje uthi igama ngobani igama lakho? Ngosana igama. Nkosana. So ngoba sowuvukile Nkosana. Nami senginalo lelithemba nje ngoba ngiyabona ukuthi hayi uphilile kona ulimele kabuhlungu mfana wami. Uthi wena manje bofisa ukuthi wenteke njani? Ufisa ukuthi ubuyele ekhaya? Ngangibuyele ekhaya ngamthotha so. Ngeke. Noma ngathiwani. Ngangibuyele ngamthotha so. Uzama ngawo onke amandla akho ukuthi ngitholele sesona. Ngiyakhona ukuphila ngaphandle kwakhe. Cela ngitholele yena. Ngicela. Ake ngithi kutawulunga ke kulelo hlangothi Jala kithi. Keja nami ngidawuzama ngetakami indlela. Nyalo ngidawucela nje. Njoba uthi wena ngawukhona awusengalungela ukuthi ungamuka ubile esigodini sakini. Mina ndawuphuma nje. Nakushiya khona la ndaphinza ngokuthola khona la. Khona bekufuna ngiphuthume ngekhona. Yathi lana kunemsebenzi omadinga Wani lo msebenzi ekufanele uyenze? ukuthi ngibulale maja. Ukulala Maja. Wenzeni Maja? Ukuze ngitokhona ukuba inkosi yakusasa. Hayi. Uyahlanya yini wena?
Hayi ngiyathemba ukuthi kukhona umuntu ufuna kuthumile. Ukhona. Utfunyiwe ngibani la kuthumile? Nesibili. Ehe. Sibiya la ejika bulele wena. Futhi ustay. Uma manje angafi. Ngiyofana. Ngiyakhuda. Nentozana onke amandla ami ukuthi manje Ngiyakhuda wena. Yekela uyaphinza futhi. alifiki ilanga lakusasa manje angafi. Hayi ngiyakuyekela. Angifisi kuba nguwe. Angithembi ukuthi nguwe lengathi yena. Ngimi. Hayi angifisi kuba nguwe mfowethu. Angifisi. Kodwa utawakhumbula lamagama ngikutshele wona. Uyangiva? Ngifaka kancane bathi siya kuphele ukuthandaza nankosana. Uyabona lokwentiwa nguSibiya, ngiyakutshela wena. Usilwane lo muntu phela. Sibiya yembona yake nje la sigojindana. Sibiya isilwane ngithi mina ngifole. Folakele afuna kuhamba umfati. Aganele inwabo ngiyakutshela khala memete athi lokwendiwe nguSibiya. Akakwathi nakakasapona. Ngikhuluma phela ngalendzaba yona le ukuthi abulale nomthandazo lapha. Nankosana. Bekakhona ubonile phela. Iqiniso vele lendzaba phela. Ngikusibiya salwane. Nani? Ngifa kancane phela bathi wena so ufuna kuyaleka Sibiya le. Uzomela. Uyakhona titawudibanga. Utawulunga nje kuSibiya nje. Leyile. Makusitiya bambana emoyeni akunankinga. Ufuna kuyotibonela nami usibonakala khona. Phela Sibiya akakufanele wena. Ufanele indvodza le kahle. Futhi manje phela. Akafanele Sibiya. Ngifanele yini? Yabona nje abantu abafana nathi nje. Hey, mina khuluma nawe uyeva wena. Bese ngihamba. Hamba. Sawusikhuluma. Wona kufuna ukamfata Sibiya mara uhlala nalamanye amadoda. Sibiya akakutholelele indvodza ufuna ukutshela ustad jabulela lokho. Uyalalela kahle la. Uyeva mina khuluma nawe. Khuluma nawe ngiyakhuluma. Besicocela. Ucoca ini lenye indvodza. Sibiya akakuthola lokho utavuma. Asawuhluta ingqondo le. Uhluta umqondo wakho ulalele. Angivani nayo le ndvulo yentako. Angivani nayo nje le ndvulo yentako. Ube wena. Sibiya, ngifuna ukutshela ukuthi kahle kahle kusana nomthandazo ubabulalela. Bonile Sibiya. Ayisinomuntu wayena. Labafika. Thengele Sibiya. Futhi khona labanye abatawulandzela. Cha Sibiya. Ungakwenzi Sibiya, ngiyakuncenga Sibiya wami. Yekela khamba ubulala abantu la esigodini. Utawulunga Sibiya ngulokho. Lona noma endleleni yami. Lawuzama ngawonke ukuthi ngikudla. Ungakwenzi Sibiya, ngiyakuncenga Sibiya wami. Kumede ngicela. Ngiyekele le mpilo yendaba. Akusikahle kubulala abantu Sibiya. Kuthi ube inkosi uphathe lesive kahle usihole kahle lesive lesi. Wena sibonile lesikahle. Yekela khamba ubulala abantu Sibiya. Ngiyakuncenga. Utawuba inkosi lenjani lehamba ibulala abantu lana esigodini? Ngoba qaphela amagama akho. Sibiya. Futhi Sibiya. Uqaphele ukukhuluma. Sekwente njani mnakethu? Itindzaba timayelana nawe. Tinekufanele kuphila. Yebo wena. Awutekele. Batho ufuna ukubulala. Mathotha. Yebo.
Neke madoda angibulale mina. Ngiyakutshela. Angangibulala njani madoda? Phela madoda uyefana nabhuti la yikimi. Ungitshele kahle madoda, yangiva. Wathi ufuna kuba inkosi yakusasa. Kufanele abulale wena. Ngeke madoda ube uthola kuphi? Bekale kithi. Ungitshele khona, nasihleli. Noma ngabe kuyiwaphi madoda ngeke angibulale madoda. Hayi. Wena ngiyakutshela ngisifuna ukubulala madoda. Ngeke kwenteke. Uthule ngesibiya phela umuntu. Sibiya namadoda. Yebo. Akuhlangani. Phela sibiya inkosi. Madoda ufuna kuba inkosi. Hayi. Sekwente kanjani lokho? Hayi. Wena. Utofa wena. Hayi wena uyathanda kuhlala ungithusa nje. Ngiyakutshela ngisutofa wena. Akukho lokho. Qeqesha. Ngeke ngize ngukhona. Hayi, ngosa. Ngukhona. Awukalungile lo. Ngeke ngukhona ngosa. Mama nicela labanye batakhona. Kodwa mina angeke. Ngibuka yamenzaba nje sibiya kangeni ngibathe nyasa ngibathe nenda lokhu ngibathe sibiya kangeni khululeka mina ngitakusita mina ngakusita ukuthi sibiya kuthatha usho ukuthi tholakala futhi ngithembe mina ngidakuniketa umuthi ukuthi umuthi usebenzise lesibili uyathemba ukuthi lo muthi utawusebenza kusibili utawusebenza umuthi kusibili utawusebenza lo muthi utawusebenza umuthi ngakhululeka usho ukuthi tholakala umuthi banginiketa inkanyamba mina akunankinga tholakala sengitawuva ngayo sitawukahle Ngizwa ngamfana mbamba uthi wena ufuna ukungibulala. ufuna ngize ngenteni ngikhumule sibona